في السماوات والأرض وحين تظهرون. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي من علينا بعباده السعادة ونور لنا بأيام المشرقين وجعل لنا الأضحية قدرة للسيد الأنام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ينشرح بها الصدور ويطمئن بها القلوب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب المقام المحمود. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا في آية أخرى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Hadirin, ma'asyiral muslimin dan muslimat, sidang jamaah Idul Adha yang insya Allah sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semenjak fajar menyingsing di ufuk timur pada pagi hari ini, sampai terbenamnya matahari pada tanggal 13 Zulhijjah mendatang, atau yang kita kenal dengan hari tasyrik, kaum muslimin di seluruh penjuru dunia berada dalam suasana Idul Adha. Mereka mengagungkan asma Allah dengan mengumandangkan takbir, tahlil, dan tahmid. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Suara itulah yang bergema, bersahut-sahutan memenuhi angkasa luas, membuat hati dan jiwa orang-orang mukmin tunduk, merunduk dan khusyuk, serta membuat nyali orang-orang kafir kecut dan takut. Hari ini, jutaan umat Islam dari seluruh pelosok dunia menunaikan ibadah haji di Makkatul Mukarramah, dan mereka berkumpul di Padang Arafah dengan gelombang suara dan tangisan merenung serta menyaksikan keesaan dan kekuasaan Allah. Mereka memenuhi seruan ilahi seraya mengumandangkan kalimat talbiyah, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika lak." E Puang, ubalini pattampamu, na de'gaga appadduang ri sesemu. Majeppu pappoji nennia pappinyamengnge, ikomi Puang punnai, makkotoparo awatangeng, na de'ga appadduang ri seseta Puang. Umma selleng malebbi engka hadere. Na iya pakkasiwiang hajjie, rokong malimana asalengnge, iya natampaengngi Pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam, pada toha narampe Pangulutta ri lalenna akorangnge. "Wa adzin finnas ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq." Nennia, e Ibrahim, angollirengngi hajjingnge lao ri iya manenna rupa tauwe. Napoleni tu ri gau engkana makkajaje nennia mattonangeng, takkappo pole ri tungke-tungke babanna laleng mabelae. Aga naenre'na Nabi Ibrahim ri coppo'na bulu Abi Kubais, gorai iya manenna rupa tauwe ri makkadanna, "Ya ayyuhan nas, inna rabbakum baini wa baina baitan, walau jaba alaikumul hajju faajibu rabbukum." E sininna rupa tauwe, majeppu Puang Allah Ta'ala Puammu tu mennang. Pokengke seddi bola akkasiwiangeng, namajeppu nawajikengngi ri ikkeng tu mennang lao pasilennerengngi pakkasiwiang hajjie. Jaji pada engka laloki bali pantampana Puangmu. Berdasarkan hal tersebut, majeppu Puang Allah Ta'ala nawajikengngi ri iya manenna umma sellengnge paulle molai lalenna. Paulle waramparang, paulle watakkale, passokkoi rokong malimana asellengengnge. Ri makkadanna Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge, "Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Nenniya Puang Allah Ta'ala nawajikengngi ikkeng rupa tauwe umma sellengnge menre hajji ri Baitullae ri sesena tau paulle molai lalenna, iyanaritu paulle waramparang, paulle watakkale. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Iya essoe, esso maraja, marajata idi umma sellengnge. Riasengngi ritellai Yaumul Hajjil Akbar, essona hajji loppoe, nennia ritella toi Yaumul Idul Adha, iyanaritu essona alleppereng karobae. Ritellai esso hajji loppo nasaba ri lalenna iya essoe majjuta umma selleng engkae lalenna orowane makkunroai, anana tomatoa, pada engka manenni pasilennerengngi pakkasiwiang hajjinna ri tana marajana, ri tana marajana tana Mekka. Nakko toni wetturo, de'gaga pallaisengngi rupa tauwe, pada engka manenni mangaku ata tongeng-tongeng lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba engkani pangoloi atinna nennia pakatunai watakkalena. Iyatonaro mancaji ukurang ri sesena Puang Allah Ta'ala, pada toha ri makkadanna, "Inna khalaqnakum min dzakari wa untsa wa ja'alnakum syu'uba wa qabaila lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum." Majeppu kupancajiko tu mennang pole ri urane nennia makkunrai, enrengnge kupancajiko tu mennang ri maddupa-rupanna bangsa nennia golongang, sarekkoangemmengngi engkako pada siajeppui, majeppu tau kaminang malebbi'e ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau kaminang metau'e lao ri alena. Ritellai esso alleppereng karoba, nasaba mappammula iyewe essoe ri wettu purata pasilennerengngi allepperengnge lettu tellungngesso ri munrinna, risunnakengngi papolei aggere karobae ri seseta tau engkae wedding nakkarobang. Akkarobae merupakan parameter ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada toha napanessana Puang Allah Ta'ala ri laleng Akorang malebbina, "Lan yanalallahu lahumuha wala dima'uha, walakin yanalul taqwa minkum." Majeppu Puang Allah Ta'ala de' natarima jukuna olokolo akkarobangnge, nennia de' to natarima darana. Na iyakiya iya natarimai Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau'ta, yarega taatta kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Upo paha, napunnai seajing selletta, keluargae engkae riereng ri Puang Allah Ta'ala menre ri tana marajae, pasilennerengngi pakkasiwiang hajjie, pada mangolo ri Baitullae, saksikangngi raja sewwanna nennia akuasanna Puang Allah Ta'ala. Makkumuniha sau kininnawa paneddinna ri wettu pada engkana ri olona Baitullae. Mattangnga temmassalau, samanna paneddinna de' nakko ri lino monro, pada engkai malleo-leo, pakei pakean ihramnya, pakeang mapute tenrijai, sebagai lambang persamaan dan persatuan dalam Islam, pada-pada manengngi ata ri olona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro, nasereki, nasuroki millau doangeng keluargata, menre'e pasilennerengngi pakkasiwiang hajjie, mammuarei hajjinna mancaji hajji mabrur, hajji natarima Puang Allah Ta'ala, na de' gaga pamale'na sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Al-hajjul mabrur wal baita laisa lahu jazau ilal jannah. Na iya hajji ritarimae, de' gaga pamale'na sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Sining umma selleng malebbie engka hadere. Idi de'pa pakkulletta menre ri tana marajae. De' naweddikki pettureng. Nasaba engka matu seddi sunna maraja najellokangngi Nabitta, narekko ripatarakkai sibawa madeceng karena Puang Allahu Ta'ala, simata mancaji hajji biccu ri seseta, iyanaritu sempajang alleppereng karoba, naripacinrolai aggere karoba ri sesena idi tau punnae asennangeng. Na ri lalenna hikmana iya alleppereng karobae, nennia akkaroba ripaddibolai ri watakkaleta sarekkuammengngi lolongengngi pappalebbireng pole ri Puang Allah Ta'ala, pada toha pappalebbireng napunnai tau engkae ritu ripasilennerengngi pakkasiwiang hajjie ri tana marajae. Narekko ritangnga madeceng, ibadah kurban yang kita laksanakan itu ada memiliki beberapa fungsi dan hikmah yang bisa kita ambil, iya weddingnge riala aggurung nariakkatenning madeceng. Iyanaritu yang pertama, bahwa sesungguhnya ibadah kurban itu mengajarkan kita menjadi orang yang syukur. Iyanaritu tau sukkuru'e, napanessai Puang Allah Ta'ala ri laleng akorang malebbina, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Majeppu, kuwarekko ritu Muhammad deceng maega, jaji engka laloko massempajang nasaba Puammu, nennia engka tokko makkaroba. Menurut saisana anre gurutta patafsir e makkeda, yang dimaksud dengan salat dalam ayat tersebut iyanaritu sempajang aleppereng karoba. Berarti salat dan kurban merupakan manifestasi rasa syukur kita kepada Allah atas nikmat-nikmat yang telah diberikan kepada kita. Sehingga kalau kita mampu berkurban, maka salat itu sendiri termasuk manifestasi rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penyembelihan hewan kurban untuk sukkuruki pammasena Puang Allah Ta'ala sebenarnya belum ada artinya dibandingkan dengan nikmat yang diberikan oleh Allah di dalam hidup dan kehidupan kita. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Narekko engkako melo reke-rekengngi, bila-bilangngi pammasena Puang Allah Ta'ala nawarekko ri lebo'na iyawe tanae, majeppu de' ritu mulle bilangngi, majeppu tau linoe maraja aggau bawang nennia maraja assakka. Bersyukur berarti risadariwi makkeda, iya manenna pappinyameng engkae ri aleta, engkae ribolai, baik lahir maupun batin, polekko manemmi ritu ri Puang Allah Ta'ala sebagai karunia dan pemberian daripadanya. Sebagai tanranna to sukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala, salah sewwanna koritu dengan memperbanyak ucapan syukur, dengan memperbanyak ucapan syukur dan terima kasih, serta memuji dengan lisan. Rimakkedanna Nabitta, "Lau a'ti rajulun min ummati dunya bisirha, tsumma qala alhamdulillah, kana qauluhu alhamdulillah afdalu min dzalika kullih." Namanenna salessewammu tu mennang pole ri ummakku riwereng lino lollong lise, nainappani makkeda alhamdulillah, majeppu kalimat alhamdulillah masero lebbi na lino lollong lise. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Yang kedua, hikmah daripada esso ibadah kurban yang kita lakukan adalah iyanaritu pakkasiwiang karobae, iyanaritu taqarrub, pendekatan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipaddeppei aleta ri Puang Allah Ta'ala. Carana untuk paddeppei aleta ro ri Puang Allah Ta'ala iyanaritu makkasiwiakki lao ri alena, baik salat, puasa, ibadah, dan ibadah lainnya. Salah satunya ibadah adalah ibadah kurban. Narekko mareppe'ni ri Puang Allah Ta'ala, apapun permintaan kita, insya Allah pasti akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i idza da'an, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun." Narekko nautaneko Muhammad, ummamu, yarega atakku, ri passalenna aleku, majeppu iyya macawe'ka lao ri alena. Utarimai parillau doanna tau millau doangeng narekko naillau doangekka. Jaji taroi pada natarima pattampaku, nennia taro toi pada natepperika. Dalam artian, ketika kita dekat dengan Allah, ketika kita selalu mengadu kepada Allah, apapun persoalan-persoalan dalam hidup dan kehidupan kita, semua itu diajukan dan dikeluhkan hanya kepada Allah, maka Allah itu Maha Mendengar dan Maha Memberikan solusi dalam hidup dan kehidupan kita. Yang ketiga, hikmahna pakkasiwiang karobae iye esso iyanaritu ta'awun, yaitu saling membantu satu dengan yang lain, sibantu-bantu. Kurban dilihat dari aspek sosial adalah untuk menolong dan membantu orang yang lemah ekonominya. Tolong-menolong dalam kebaikan dianjurkan dalam ajaran agama kita. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan." Nennia situlung-tulungko ri lalenna decengnge enrengnge tauwe, nennia aja musitulung-tulung ri lalenna adosangengnge enrengnge assisala patujungnge. Narekko ri essona alleppereng pittarae melalui zakat fitrah, riamasewi tau madodongnge ekonominna nasaba protein nabati, maka ri lalenna iye essoe alleppereng karobae riamasewi tau madodongnge ekonominna nasaba protein hewani, sehingga kebutuhan protein dan hewani terpenuhi kedua-duanya. Yang keempat, hikmahna pakkasiwiang karobae iyanaritu ta'abbud, assompa lao ri Puang Allah Ta'ala, menyembah hanya kepada Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alenami bawang risompa. Ketika seorang hamba sudah mampu mewujudkan di dalam hidup dan kehidupannya segala bentuk perbuatannya lillahi ta'ala, insya Allah inilah salah satu manifestasi daripada ibadah yang kita laksanakan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Yang keempat, yaitu ta'abbud, assompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Akkarobae merupakan ibadah khusus, oleh karena itu engka tata carana nennia hukumna. Na iya hukumna akkarobae sunnat muakkadah, yarega sunna malebbi, iyakiya engka ancamanna Nabitta ri makkadanna, "Man wajada sa'atan falam yudhah, fala yaqrabanna musallana." Nigi-nigi tau riwereng asagenangeng makkaroba, na de' namelo makkaroba, aja' lalo naddepperiwi onrong assempajangengnge, yarega onrong allepperengnge. Kurban dalam kaitannya dengan ibadah, tentunya olokolo riakkarobang haruslah sempurna tanpa cacat, yang menyiratkan bahwa pengorbanan haruslah dilakukan secara sempurna dan seoptimal mungkin di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Sitongeng-tongenna pura de' mulle lolongengngi decengnge, gangkanna engkapako pada passui nennia makkorobangngi saisa'na waramparammu iya pada mupujie. Sejalan dengan ibadah kurban, Maka pada hari ini, jutaan hamba Allah berkumpul di Mina melaksanakan ibadah haji. Setelah melempar jumrah Aqabah, mereka pergi menyembelih hewan kurban. Mereka datang berduyun-duyun dari seluruh penjuru dunia dengan adat dan budaya masing-masing, bersatu untuk memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-hajju wal umrah, wafdu lillahi in sa'alu a'tu wa in da'u ajabu wa in anfaqu akhlifu lahum. Na iya tau pasilennerengngi hajjie nennia umrae, engka ritu mancaji tau polena Puang Allah Ta'ala. Narekko mamminasa ripapoleangngi, narekko marellau doangengngi tarima paddoangenna, narekko makkarobai riselleangngi maneng ritu ri Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah beberapa di antaranya hikmah yang terkandung dalam pelaksanaan ududiyah iyarega akkarobae. Nama mamadani ladde'na narekko engka moki pada bolai sibawa madeceng, sarekkuammengngi nancaji kompas, petunjuk ri lalenna apatujung iya sicoco'e agamata nennia ade'ta, saba' narilolongeng assalewangeng ri lalenna atuo-tuongeng linota, makkotoparo akhera'ta matti, insya Allah. Sarekkuammengngi namalomo ri seseta pasilennerengngi pakkasiwiang karobae, pada malani contoh ri Nabi Ibrahim alaihi salam. Nasaba Nabi Ibrahim adalah sideceng-decenna riala teladan ri tujunna pengorbanangnge, gangkanna ritellai ri Puang Allah Ta'ala sebagai Khalilullah, kekasih Allah, sellau-launa Puang Allah Ta'ala. Marissengngi batena Nabi Ibrahim makkaroba. Dia berkurban ri agamana Puang Allah Ta'ala. Dalam riwayat banyak dijelaskan bahwa Nabiullah Ibrahim pernah berkurban 1000 ekor kambing, 300 ekor sapi, dan 100 ekor unta. Maka seluruh bangsa manusia dan para malaikat merasa kagum dan tercengang. Bahkan iblis sendiri pun terpesona melihat kedermawan Nabi Ibrahim alaihissalam. Aga nappebalina Nabi Ibrahim ri wettu ripujinna ri padanna rupa tau, ri wettu nangkalengana sanjunganna rupa tauwe nennia malaika'e makkada, "Demi Allah, narekko napakadellerika Puang Allah Ta'ala anak, ketika Allah memberikan rezeki berupa anak, dan anak itu yang diminta oleh Allah untuk dikorbankan," kata Ibrahim, "anakku pun aku ikhlas untuk mengorbankannya." Lalu kemudian, maka doa Nabi Ibrahim dikabulkan. Tak lama kemudian, ia pun dikaruniai seorang putra yang diberi nama Ismail alaihissalam. Falamma balagha ma'ahus sa'ya, ri wettu narirapinna umuru'na 7 taung Ismail, dalam arti nulleni makkareso, turunni parentana Puang Allah Ta'ala lao ri Nabi Ibrahim melalui mimpi. "Inni ara fil manam, inni azbahuka fanzur madza tara." Eh, anakku Ismail, majeppu uwita ri laleng tinroku, majeppu ugereko na, pekkogai tangngamu. Aga nappebali nalalapong ana Ismail alaihissalam, "If'al ma tu'mar." Eh, ambokku, tapadduppa laloi parentana Puang Allahu Ta'ala. Aga namelo'na Ibrahim alaihissalam gere tongenni ana'na, gangkanna nasuroni Siti Hajar pangujui ana'na. Nainappa namea mala pisau nennia tulu, naobbini ana'na Ismail lao ri empena seddie bulu ri Mina. Ri wettu lettuna koritu, takkapponi Iblis. Melo pakatulu-tului ri makkadanna, "Eh Ibrahim, pekkoga namumelo gere ana'mu, dega muita temmaka kessinna tappana nennia ampena?" Nakkedana Ibrahim, "Temmaka upujinna anakku, iyakiya napparentangngi Puang Allah Ta'ala gerei, naulebbireng paddiolo pappojikku ri puakku nennia pappojikku ri anakku." Begitu besar cintanya Nabi Ibrahim alaihissalam kepada anaknya Ismail, tetapi dia mengorbankan semua itu karena perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia lebih memilih pengorbanannya kepada Allah daripada pengorbanannya diri sendiri. Jamaah salat Id yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu semua kita sudah menyadari, tentu semua kita sudah memahami bagaimana kisah Ibrahim dan Ismail alaihissalam dalam hal sehingga terjadinya sejarah ibadah kurban yang diperintahkan kepada kita sebagai umat Islam. Banyak hikmah di dalamnya, banyak kandungan yang harus kita pelajari sebagai orang tua, sebagai bapak, sebagai istri. Bagaimana seorang Siti Hajar dengan ikhlas melepaskan anaknya untuk disembelih oleh sang ayah. Bagaimana seorang anak dengan ikhlas, dengan rela menerima perintah dari ayahnya oleh karena alasan perintah dari Rabbnya. Ini semua menjadi pelajaran besar bagaimana kita menjadi seorang keluarga yang sakinah, keluarga yang mawaddah, keluarga yang bahagia karena senantiasa taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah salat Id yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majeppu malampe narekko melo ripasilennereng maneng, mappammula kisana hajie lettu riasengnge akkarobang, dalam waktu yang singkat tentu tidak akan mungkin kita membahas satu persatu. Namun dalam hal waktu yang singkat ini, sesungguhnya kita mengambil hikmah bahwa sesungguhnya manusia datangnya dari Allah dan kembalinya kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hari ini telah kita melaksanakan ibadah salat Id, Idul Adha secara berjamaah dengan sebuah harapan, mudah-mudahan ibadah kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haji daripada keluarga kita, orang tua kita menjadi haji yang mabrur, diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita keluar daripada kehidupan kita, melangkahkan kaki keluar dari masjid ini, kembali suci dan bersih, tidak ada lagi dosa kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang paling penting, yang paling utama, jangan pernah ada rasa sakit hati antar sesama. Keluarkan kita dari tempat ini, pada maiki, pada pole manekki siaddampengeng, sillau dampeng, aja na to massisalang. Iyaro pura labe'e purani, yang sudah berlalu sudah. Mari kita lupakan semua itu, karena sesungguhnya kita pun akan dilupakan oleh zaman dan waktu. Buat apa kita menanam dan menaruh rasa dendam, dengki, dan sebagainya di dalam hidup dan kehidupan kita, yang pada akhirnya semuanya itu akan menyulitkan hubungan kita kepada Allah ketika kita menghadap kepada-Nya. Maka dengan demikian, inilah yang sempat kita sampaikan pada kesempatan yang penuh dengan keberkahan ini. Dengan akhir kalam, taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Semoga ibadah kita senantiasa diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ni wa iyyakum minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.